Hello, sopi u le naote ho, tuni nikho hin gam le go chungchanga vilna ka ga nei in, vilna kati chu ka umna lang mama ahin, hijongle asah lampa ka ga vil in. Hijeh a chu tu dinmun hi i gamsung u hi thusoh lasoh i soh thim lou jeh u ti ding ham. Hitan tin alungneo phabep pi jeh hin, i gamsung u hi frontline mun ho hi adai tultul dan in thil hi a um in. Hijeh a chu ka seinom pi pen tah khat chu, lungneo hih uvin, lunglhadai hih uvin. PR soh jeh a chu ibola i lungneo u ham. PR soh hi ho dinga kikhelna khat joh umsah dinga hung soh ahi tia i lah diu. Hijeh a chu lampi pi ijakai hung um nan tin. Hijeh chun tu dinmun a hi nam sepai hon pan lah thei chan in akila tan, tu dinmun a hi akingaicha pi pen chu civil in pan i ha lah diu. Chutah jongle ja um tah lamkai hon jong mipi toh hin phatecha kihoulhahna i nei diu. Mipi ho hi min dia i lha diu. Phatecha i hilchen set diu, chuti louva ahi ahile, i gamsung dinmun ho hi tu dinmun hin PR hung soh tai kiti nia pat hin alungling lau hi mi hi aum soso tan. Hijeh a chu hinge muntin gamtin news i vetna hile post akiphit lha ti thu ho jong akija in. Hijongle kiphit le kiphit tante, amahon aphit jeh man uva chu laiya chu duty po tete na ti nam pon. Mun dang jong aum e, gam u hi banga lena. Hijeh chun lungneo pou tin, lunglhadai pou te, nam mipi te ho. Ibola i lunglhadai ham, i lunglhadai uva ahile, ipi ham i gamtum i del u chu. I lungtup jong chu i molso lou diu ahin. Hijeh a chu tu dinmun a aphapen chu i jo thei chan uva civil banga, arms hon jong civil banga i lhet diu. Ahinla chingthei tah i lhet diu. Hiche chu ahin. Chutah jongle nam mipi te ho jong, mipi dinga, mipi te ho jong nam sepai ho dinga nangho hi thulhutna thu ho phatecha a nei lhutpi jiuvin lang thil asoh dungjuiyin, ahilouva hiche lai mun a, hiche lai a um in, hiti ho hi phatecha cha in, ahinla social media hilou ding, WhatsApp call ho a hin nei hin ha bolpeh uvin lang, nei hin vailhah jiuvin lang. Hileu chun deisah ahin, chutah jongle public a hin awareness ho hi phatecha nei u hitiuvin. PR ahung soh tai kiti manin, ipi ham, him le thal a kona nakimat khah uva le, koima chan nahuh lou ding kiti thucheng ho um e. Nei huh lou um lou, nei huh da tau, nangho bang iti chan nangho nakihuh uva, lungmong sela nakiumsah uva, tua nangho nakihuh lou diu. Hiche chu mi lungkam te in lungneo dan dan u hi, lungneo dan dan u hi, lungneo na di um lou pi, i kimat u le kimat tave tau. Dal i hop le kichai tave ta, nampi a dinga hiti chan dal kihop ta, ibola tua thil themthem neo neo a i lungneo uva i kichat u ham. Hiche ho hi bol hih pou hitiuvin, i kitilkhou to jing jo diu ahin. Hijeh a chu mipi te ho koma hi ka seinom pi pen khat chu, lungneo hih uvin, lunglhadai hih uvin. PR soh jeh a i gam u i dalhah khah uva ahi ahile, i vangset khah diu ahin, lungtup lentah i nei u ahin, i kiphinphin jing uvin, hijeh a chu tu dinmun a hi min pia ka deisah pi pen chu, mipi public min hi ko phatechan sumin deh utin, awareness phaten neipeh u hitin, i lungtup hi ipi ham ti hi phatechan hetchenna neisah u hitiuvin, chutah jongle khat le khat kinah kidem to ho hi i pailhah diu, tu dinmun a hi, hinge gamgi ngah ho jong genthei tah a hinkho kahin man diu ahi, thengtah sei dinga. Hinla i gamsung u vang dalha pou te kati hi, loi le pai ti ho, jamtah lamkai ho koma ka tepna nom ahin, ajeh chu i gamsung u i dalhah uva ahi ahile, i gamsung u chu koin aven ding, i gamsung u hi mihem bangin seithei hen lang alhasetna tampi um ji ding ahin, hijeh a chu lunglen tah a i pan diu, hapan a i pan diu, i gam le i nam uva dinga. Hijeh a chu i jo chan uva pan i lah diu. Pathen eipeh u i gamsung hi khatvei le kinunglo kit thotho ding ahin, tua kilo tan, angaicha pi pen public mi, civil mi acheng ding ahi. Hijeh a chu mun khopi sunga in mun, lou mun i sem sem sang uvin, tuhin thinglhang gamsung ho a hin sem u hitiuvin, khopi phaten sem u hitiuvin, i gamsung u hi sem hoi tau hite. Hiti chu ahin, tu dinmun a i gamsung u i sem hoi nom lou uva ahile, akichai hitauve. Kani lei hoi bol uvin, hiche ho a khun i gamsung u tampi asuhoi mol uvin. Hinla, ka seinom pi pen khat chu, abol ho jong chingthei uvin lang, nampi a dingin vang kinepna khat, lungtup molsona di khat apang ding ham tia nabol u jong himai thei intin, hinla ka seinom pi pen khat chu, chingthei taute, i gam leiset u hi lho thei thei in ilhou uvin, muchi pha tu tau hite, hichu ka seinom ahi e. Chutah jongle, Igam leiset uva hin lou lhothing po ibol uvin, tuhin igam le go ho hi frontline duty hon genthei tah in kabol uvin, kapo uvin. Ahinla aphun jong tampi na um kit uvin. Hichu ingau tin, hijeh chun malama jong pan ha lai lah diu. Igam ho hi veuvin, han um a nom thei ahin. Hichu mol le lhang kichoi silsel ahin. Thingna louna tua eng lou ahin, hangpi a hi eng sitset lou, agot lai, gam got lai tah ahin. Hijeh chun kanam mipite ho lunglhadai pou hitiuvin. Lungneo pou te, tia kahin sei ahin. Lungneona thei tampi um ding ahi e. Hijeh chun lungneona thei tampi um jongle lungneo ngailou. Tah chapai titi jing u chu tua hi. Tah chapa ti tah su phat ahin. Hijeh chun tah chapai bol a kilungneo ding ong. Gal masanga nungchon lou ding kiti chu tua inei u jong hi. PR so jong hi. Gal tabanga igel diu. Ikidilpi dan ithip diu. Ichih thei diu, hiche hi ahin. Hijeh chun, keihon puina katoh khah u ka ihuh diu. Nam mipite ho, na um u chu la. Ibola PR lhai ti ma, keihon kahuh thei lou diu ve ti ho pou nisei u ham. Nihuh nom le, nihuh uvin, nihuh nom da le, nihuh da tauva. Gam le go kahuhdoh phat uva nam mipi nalungmon phat u le, hiche keiho deisah ahin. Hijeh chun, lungneona thei tampi um nante. Ahivang lungneo lou thei lou diu. Ajeh chu lungneo kiti hi, kanna lou bou bou chu. Ibol chop chop le kichai. Sepai ho jong kichat dih lou. Ahivang chih thei ding. Hiche ahin. Nam mipite ho lungset nom mama jing uve. Nam mipi lungmon theina dinga pan ha lah kilah ahin. Gam le go kihuh ahin. Hijeh a chu nahon nalungmon phat uva ahile, nam sepai ho dinga, keiho dinga kipana aumin, nam sepai lang KVV ho hijongle. Hijeh a chu nampi a dinga hi pan ha lai lah jom jing diu. Nampi kinepna ihiuve ti vang sumil pou te nampi sepai ho jouse. Hijeh chun khat le khat kijabol to u hitiuvin, nam mipite hon thusei lasah ching thei u hitiuvin, neitilkhou hat uvin lang, ama vang kasei bangin, sei ding seilou ding jong he uvin lang, tu dinmuna kasei bangin, akah koma hile, personal in, ahilouva le, social media dunga details thena nam sepai ho thil ho ilah ji ho hi la hih uvin lang, ajeh chu i-ona thei u thil ahin, hijeh chun malama jong chingthei diu, chingthei cheh cheh u hitin. Kasei nompi pen PR so jeh in lungtijat ho hi mo bol bol tapou hitiuvin. Tah chapai lungneo lou di chu, ilungneo thei lou diu hiuve. Hijeh a chu, lungneona thei jat in um jongle, lungneo lou ding ahi e. Mihem chu ilungneo lou phat phat na hile, ijakai chu alampi um phat phat ahin. Amavang ilungneo uva ahile, boi ahi e. Dam sel sel uve.